So dyma cwpl o syniadau chi ar sut i weini y pancos eleni. Be ni yn un gynta yw pancos saurus yn defnyddio bach o feta, thyme a parma ham. Okay? So pancos yn gynta ar y bwrdd. Gymerwch bach o parma ham. Just mas o becyn arferol. Dydwch yn y cynol. Bach o chaws feta. Okay? Just rwygwch e lan i darnau. Bach o thyme fresh. Just fi rwygo eto. Ar ei ben, dim gormod, blas cryf iawn, ac yna bach o mel ar ei ben. Gynna'ch parsel fach, plwgwch y drosto, a drosto eto. Nes mae weini fe'r blat, fe'r persel fach. Un eto, bach o o'n ham ni. Ar ei ben, bach o mel, bach o feta, a thyme. A parsel eto. Cadwch yn rhydd iawn, eitha llac. Nes i orffen bach o mel ar blat. Tro ma, un felys yn go gloi, bach o dŵr wedi berwi, a siwgr caster, mewn i'r dŵr, tua 3 llwyd ford. Gyna gymerwch bach o blueberries, a chi jyst moyn un o berwi'n go gloi. Gwres uchel iawn. Dod at ei gilydd. Jyst i weini rhain yn go gloi, beth ni'n mynd i gan i'n pancos ni. Bant ar parma ham. Pancos ar bwrdd. So i rwygo. Bach o lemon curd yn gynta. Jyst arno fe. Yn sticky iawn. Okay? A wedyn bach o chaws ricotta. Hwn yn felys a'n ysgafn iawn, ond tebyg iawn i hufen lemon. Okay? Roliwch rhain. Mae'n i becedi bach. Ac yna un bach to. Bach o lemon. Drosto. Ricotta. Roliwch rhain lan. Bach mwy taclus. Ac yna un blueberries yn gloi. Ysgwch yn y bwyty. Tra bod y crôn yn dechrau popio. Gymerwn ni un llwy. Just dros y top. Un blueberries ni. A pancos felys a saurus.